Ih ndorm maaih lungh duih mbiungc nyei aqv. Ih ndorm maaih lungh duih mbiungc mingh zoux mv duqv gong aqv. Hitv se guv dinh. Guv dinh zong lungh duih mbiungc nyei aqv. Yiem nyei naaiv aqv. Ziouc sin daaih kuv batc lungh duih mbiungc nyei ni. Duih mbiungc hlo deix nyei. Ih ndorm gorngv mbiungc se daaux gorngv. Wuov hnoi zuangx liuz gu'maeqc se duih liuz mbiungc se cuotv nzueic oc. Mbuo muoz-doic nyei deic-bung duih mbiungc fai maiv gaengh orv. Yie mbuo naaiv hitv jienv jangx duih mbiungc hnangv nyei. Duih mbiungc daaih bun biouv lorh hlaaix haaix nyungc zungv cuotv nzueic oc. O, ndau deix lui-houx. Jangx maiv zuqc siou a'hmuangx. Duih mbiungc maiv hiuv duqv duih mbiungc. Mbuo muoz-doic huaav duih mbiungc fai maiv gaengh. Yie mbuo naaiv duih mbiungc daaih ih hnoi horc mingh zoux mv duqv gorngv nyei. Hitv guv dinh bienh aqv. O, laengz zingh dauh gorx oc, yiem huaav California. Yie mbuo naaiv yietc duih mbiungc yaac borngz mba'ong nyei, gamh nziex haic nyei. Ndau guaix horpc fuix mbiungc nyei. Cuotv mingh. Gamh hnangv, zunv hnangv. Wuov dauh guv nziex, guv nziex dorn daaih mbaeqv. Maiv buatc norm ga'naaiv aqv. Oc, bun meih nyei ga'naaiv yie mingh dangh haaix. Dienx tong aqv. Mangc gaax, wuov dauh guv, yie mbuo maaih dauh guv nor nziex dorn. Zorqv norm dienx tong daaih mangc gaax. O, gengh oc. O, yaac borngz mba'ong. O. Duqv i dauh. Duqv i dauh gu'duan nzueic gorx aqv. Naaiv a'hmuangx zoux nor zoux daaih. Zoux duqv, nziex duqv ndaaic zoqc oc. Nziex duqv dauh gu'baeqc caux dauh gu'mbuoqv gu'yangh. Dongh hnangv mienh gorngv maiv maaih leiz mangc nor, guonv zuqc mangc gaax. Naaiv nziex duqv i dauh hnangv. Oc, guonv nzueic gorx daaih. Nziex duqv i dauh daaih. Ga'naaiv. Duqv mbiungc haic. Ih hnoi duqv mbiungc daaih. Duqv mbiungc daaih mv oix. Jiez sin. Naaiv biouv, biouv biangh ndortv daaih maah. Deix se yietc kaaix biouv biangh lorqc. Duih gorx mbiungc ndortv daaih hnangv deix. Wuov zorngv haic. Mv yiem ndau. Daaih ndau mangc gaax deix jai cuotv daaih meih haaix lauh mingh nor. Zorngv haic nzuonx biauv mingh butv douz nzaaux duqv. Duqv mbiungc daaih zorngv haic. Yie kaaix ih ndorm hoc zouv dorh deix siang-caaix orqc. Yie kaaix. Mv deix se siang-caaix. Mv deix zouv torng zungv kuv mv deix. Buatc forqv gorqv. Ih, ndau horpc fih mbiungc nyei deix. Nduaan nzengc nyei. Da'jang zorqv nzengc mbuo. O, mv deix se ndaangc, ndaangc duon wuov. Yie buatc mbuo Iu-Mienh yiem huaav Thái Lan huaav, huaav Taiv Guoqv huaav yaac buatc mbuo guei zueiz mv deix nyei orqc, mv deix duon naaiv. Naaiv hnangv gaax camv-buonc se mbuo ndor Iu-Mienh zoux hnangv nor mv deix. Se zueiz ninh maiv nangc mbai. Dangh yie aengx nzaaux deix daaih zouv. Ganh deix daaih zouv. Tin, ni se butv, butv tin. Ganh dangh deix lai. Ih ndorm mbuo zouv torng fai, zouv torng fai opv oc. Zorqv torngv orqc. Naaiv ganh mv deix daaih zorqv aengx nongc mv deix se mbuo dorh mingh uix dungz. Lunx nyei. Mv deix se heuc zoux siang-caaix. Naaiv haaix dauh muoz-doic buatc nor tengx yie tikv yietc norm maah. Tengx yie hnangv nor deix maah. Duqv.